Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu waqtada bihudah ila yaumi liqa'illah, amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, kong-langkong ajunan sè molja Kiai Haji Ali Rifki, ajunan sè molja Kiai Haji Mahfud Husain, tor sadhâjâ para kiai sè laèn, sè abdhina ta' bisa nyebbhut sèttong per sèttongnga, namong ta' ngorangè abdhina to'ati tor molja'aghi. Sè molja sadhâjâ panitia penyelenggara peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekaligus mènangka tasyakkur dhâri bânnya'na nè'mat sè èparèngaghi, jhughânan sè molja para pejabat dhisa, kong-langkong kapala dhisa beserta sadhâjâ aparaturèpon, sadhâjâ bapa', èbhu, muslimin, muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, dengan izin Allah, kita bersama arè samangkèn bisa menghadiri acara pengajian dalam rangka Maulid Nabi è dhâlem bâkto sè ta' biyasa. Ca'èpon mènabi ka'dinto bâdâ pangajiân biyasana malem, tapè samangkèn ngoddhiyaghi sèyang. Tapè ternyata sanaossa sèyang sukses. Kalabân tandhâ pawang hujana sukses. Kalabân tandhâ panitiana sukses, bân ka'dinto bânnya' orèng sè hadir, bân malar moghâ padâ kèngèng barokah. Para rabu sè abdhina molja'aghi, dhimèn bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan è dhâlem kaodi'ân rè sabbhân arè, terutama ghi' kènè' kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto seringkali èajhârin sifat-sifat wajib bagi Allah, sifat-sifat wajib bagi Rasul, sifat-sifat mustahil bagi Allah, sifat-sifat mustahil bagi Rasul. Jaiz bagi Allah, jaiz bagi Rasul. Ka'dinto para rabu menjadi garapan pertama dan utama. Èkaandi' ghuru-ghuru ngajhi bân ghuru-ghuru madrasah dhimèn, mènabi ngajhârin na' poto. Mengingat, dhimèn ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka'dinto para rabu aghârâp tauhid, ngajhârin tauhid, neng è Mekkah ka'dinto ta' ghung-tangghung selama 13 taon. Tauhid sèttong, 13 taon. Salastarèna ka'dinto, beliau kemudian mengajarkan yang lain di Madinah, ka'dinto dalam jangka waktu yang relatif singkat, namong 10 taon. Artinya ponapa, para bapak, para ibu? Dan kaulâ sareng ajunan mènabi tauhid ka'dinto sèpa'. Na' poto kaulâ bân ajunan ka'dinto tauhid sèpa'. Maka insyaallah kaulâ bân ajunan beserta na' poto ka'dinto bhâkal èpadhâddhiyâ orèng sè salamet. Insyaallah ka'dinto bhâkal èpadhâddhiyâ orèng sè betul-betul punya kemantapan hati, tidak goyah apapun yang terjadi. Kita paham? Perkembangan zaman semakin ke depan jân rosak. Terutama kaulâ bân ajunan ampon ngaghâli media cetak dan media elektronik. Media cetak mangkèn ampon ta' patè bellè. Koran ampon ta' patè bellè. Majalah ampon ta' patè bellè. Sè èbellè mangkèn ka'dinto adâ' laèn, èngghi ka'dinto HP. HP ka'dinto, para bapa', para ibu, ka'dinto bânnya' aplikasi. Sè aplikasina ka'dinto, para rabu sè abdhina molja'aghi, membuka saluran informasi yang begitu pesat, sehingga saluran informasi itu tidak dapat dibendung. Tidak dapat dibendung. Maka dâri ka'dinto, abdhina matora ka para ajunan, na' poto kaulâ bân ajunan ka'dinto akan dipengaruhi tèngka bân ghulina kalabân apa yang dia baca. Mon sè èbâca ka'dinto adalah urusan nasional, maka yang jelas, pèkkèrra ka'dinto tadâ' polè, sè èpèkkèr bânnè bân ressep, Jakarta. Bhender, ghi? Ta' kèra arasanan kalèbun, ta' kèra arasanan bupati, pagghun skala nasional. Sè èpèkkèr ka'dinto para rabu, èngghi ka'dinto hal-hal yang di luar kehidupan kita. Mangkana mangkèn ka'dinto bânnya' orèng tarapas. Tarapas. Tarapas kowa mator sapanèka para rabu, ghulâ ma' mator tarapas. Mangkèn nèka bânnya' orèng-orèng sè sabellum towa ampon èpatowa kaadâ' kalabân bâdâna teknologi. Kaulâ bân ajunan lambâ' èmot bahwa ghi' ta' towa lambâ' abâ' ka'dinto para rabu sè hadir arè mangkèn ka'dinto, terutama mènabi samangkèn. Dan ghulâ sareng para ajunan ka'dinto para rabu mènabi jhât kellas 6 SD omorra, maka jelas pangataowanna kellas 6 SD. Mènabi SMP kellas 3, sè jelas omorra kellas 3, bân pangataowanna kellas 3. Tapè mènabi samangkèn, ibtidaiyah kellas 6, ka'dinto ampon para rabu mengalami perkembangan dahsyat, bisa andi' pengetahuan SMA kellas 2. Makè napsona, napsona SMA. Coba, kèr-pèkkèr samangkèn. Dan ghulâ sareng panjhennengngan ka'dinto, para bapa', para ibu, sadhâjâ sè hadir panèka, onèng lambâ' mènabi ajhâr ilmu fikih. Ilmu fikih. Mènabi nèng bab fikih. Na'-kana' kènè' ka'dinto para rabu, èngghi, na'-kana' kènè', orèng lalakè' na'-kana' kènè'. Ka'dinto mènabi namong èsosoèn tapè ta' èdhâ'ârin, najissa ka'dinto najis mukhaffafah. Sebelum omor 2 taon, kan begitu kan? Karena pajhât disapè itu 2 taon. Wa fisaluhu fi amain. Dhâddhi disapè 2 taon. Maka para rabu sè abdhina molja'aghi, na'-kana' kènè' ka'dinto mènabi namong èsosoèn ta' èdhâ'ârin, najis, najis mukhaffafah. Ècapo' aèng kemmèna, èsèram dhi' aèng, lastarè. Kèng mangkèn malarat narè' najis bâji' lakè' sè mukhaffafah. Karna ghân lahèr, langsung èdhâ'ârin. Kabhuru mangkèn apa? Toghi makè najis langsung mutawassith. Bânnè najis mukhaffafah. Dhâddhi najis langsung mutawassith. Makè napsona langsung ongghâ. Maka dâri ka'dinto, dân ghulâ bân panjhennengngan sebagai langkah antisipasi, ya, ghi? Sebagai langkah antisipasi, tadâ' laèn angèng ngajhârin kaulâ bân ajunan kadhi ponapa kennal ka Allah, kadhi ponapa kennal ka Rasulullah, sebaik-baikna kennal. Bânnè namong kennal, tapè memang betul-betul kennal. Dan kennalnya betul-betul menjiwai. Paham, èngghi? Èngghi. Dâri ka'dinto, ngèrèng. Kaulâ bân panjhennengngan sè biyasa amolod, Bânnè namong sakadhâr maulid malolo. Bânnè sakadhâr dzikrul maulid, tapè dân ghulâ bân panjhennengngan harus lebbi mengenal kadhi ponapa Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bân kadhi ponapa Ghustè Kanjeng Nabi adhebbhâna dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pon. Para rabu, pertama, sè parlo èkennallaghi. Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto atèna sambhungnga dâ' ka ajunanèpon Allah luar biasa. Sambhungnga luar biasa. Karena sambhungnga luar biasa, maka orèng-orèng sè atèna ka'dinto andi' iman, èpasambhung ka Ghustè Kanjeng Nabi. Bâdâ dhâbu kadhi ka'dinto dâri Haram bin Hayyan. Tèngghâl ta' santai, ghi. Kaulâ ta' patè sehat polana. Sè pentèng la pidato ghâllu. Èngghi. Haram bin Hayyan. Bâdâ dhâbu, "Ma aqbala abdun ilallahi biqalbihi illa aqbalallahu biqulubi ahlil imani ilaihi, hatta yarzuqahu mahabbatahum wa mawaddatahum." Ulangna polè, "Ma aqbalallahu, ma aqbala abdun ilallahi biqalbihi, ma aqbala abdun ilallahi biqalbihi, illa aqbalallahu biqulubi ahlil imani ilaihi, hatta yarzuqahu mahabbatahum wa mawaddatahum." Ta' asambhung, saya ulang, ta' asambhung atèna orèng-orèng dâ' ka ajunanèpon Allah, kecuali orèng sè asambhung atèna dâ' ka ajunanèpon Allah, ka'dinto sadhâjâna orèng-orèng sè andi' iman, atèna èpasambhung ka orèng sè andi' sambhungan ka Allah. Hatta yarzuqahu mahabbatahum wa mawaddatahum. Sampè' orèng ka'dinto èrejhekkèyaghi, èkalebburin orèng, èkasennengngin orèng. Allahumma shalli ala Muhammad. Ka'dinto. Dâri ka'dinto, dân kaulâ terro matora ka panjhennengngan. Jhâ' bu'-kasambu' mènabi bâdâ Wali Songo, asta tèngghi. Terus kemudian Sayyid Yusuf. Dâri man-ka'dimman aghâlghâl acabis, ka'dissa' kèng rohanina asambhung dâ' ka ajunanèpon Allah. Bânnè kèng karna promosi, bânnè kèng karna bâdâ iklan. Sabâb mon kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto kèng karna bâdâ promosi, bâdâ kèng karna bâdâ iklan, ta' abit bhunten para rabu. Yâ, kaulâ bân ajunan sè jelas ampon ngaghâli. Mereka nèka bisep dâri masalah, pon. Bisep dâri masalah. La masalah malolo, di-budina mereka menjadi emas dan kemudian mereka dihargai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayo, Bu'-ibu', kaulâ mènta'a tolong ka panjhennengngan, poto-potona panjhennengngan sè bâdâ è po'-compo', èngghi? Panjhennengngan kaadâ' kodhu kennal ka Allah. Panjhennengngan kaadâ' kodhu kennal ka Rasulullah, maka kemudian panjhennengngan ka'dinto, ibu-ibu, pas kennallaghi Allah bân Rasulullah ka pottrana. Sè bânnya' nèka kan ngennallaghi tokoh-tokoh sinetron. Èngghi kan? Tokoh-tokoh sinetron sè bâdâ nèng è TV. Sampai mereka tidak kenal Allah, sampai mereka tidak kenal Rasulullah. Sehingga ampon la ta' kennal ka Allah, karena la ta' kennal ka Rasulullah. Di-budina hidupnya ka'dinto terombang-ambing. Persis napa? Persis lajângan. Lajângan ka'dinto noro' ghulina angèn. Mon bâdâ angèn dâri bârâ', lajângan nèka noro' ka tèmor, Bu. Ada angin nyedot. Dhâddhi, mon bâdâ angèn ka'dinto dâri bârâ', maka ghulin lajângan ka tèmor. Adâ' ghulin lajângan panèka noro' angèn pas nyedot. Paham, ghi? Pon, nèka sambi pèkkèr, sampèyan. Maghi ajâwâb. Adâ' carètana. Adâ' carètana lajângan bisa ngabbher mènabi tadâ' angèn. Bhender, ghi? Èngghi. Dhâddhi, ka'dinto para rabu. Angèn dâri tèmor. Lajângan noro' ka bârâ'. Bhender. Angèn dâri bârâ', lajângan noro' ka tèmor. Ka'dinto. Dân kaulâ bân panjhennengngan yang terjadi. Dhâddhi orèng Indonesia ka'dinto, terutama orèng Madhurâ, ma'lè tidak terombang-ambing oleh perkembangan zaman, maka lakukan apa yang dilakukan oleh orèng bâ'-lambâ'. Napa? Pasèpa' tauhiddhâ, pakennal ka Allah, pakennal ka Rasulullah, maka orèng panèka ana'na sampèyan ka'dinto tidak akan terombang-ambing. Oke. Tidak akan terombang-ambing. Ma' bisa. Mantep lem atèna, filter kowat. Filter kowat. Torè, mon ta' parcajâ. Torè, mon ta' parcajâ. Aèng tasè' ghuru accèr. Betul. Aèng tasè' kassa' accèr. Jhuko' tasè' sè bâdâ aèng tasè' ghuru, odi' è dâlem tasè'. Ka'dissa' para rabu, ternyata ta' noro' accèr. Anapa? Karena mereka punya filter. Padahal odi' nèng aèng sè accèr. Dhâddhi dâ' budi ka'dinto mon sè nyama perkembangan zaman sudah ndak bisa dibendung. Dhâddhi dâ' budi ka'dinto mènabi masalah kerosakan ndak bisa dibendung. Tapè kaulâ bân panjhennengngan jangan pernah dalam hati sedikit pun ragu. Kalau tauhid na' poto kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto èjâgâ, insya Allah akan menjaga, Allah akan menjaga mereka. Amin. Allah pasti akan menjaga mereka. Buktèyaghi ampon. Buktèyaghi. Karena terus terang, Pak, Bu, kaulâ matora ka panjhennengngan. Dân kaulâ sakènto sareng panjhennengngan ka'dinto, mon èkèr-pèkkèr è dâlem kaodi'ân rè sabbhân arè, apa yang tidak terjadi pada masa lalu, terjadi pada masa kini. Dan apa yang tidak terjadi masa kini, kaulâ yakin ke depan akan terjadi. Akan terjadi. Embiyan ta' osa kobâtèr. TV lambâ' sè palèng laris. È pong-kampong, TV nèng sèttong, sè nyongngo' orèng 100. Bhender? Acarana, alhamdulillah, Dunia Dalam Berita. Bhender? Dunia Dalam Berita. Nèka acarana bân berita terakhir. Adâ' polè la. Bâdâ bilâ ri'-bâri' kolom pencapir. Bi' Pak Harto èberri' acara nèka kan, ghi? Acara hiburan bân-sabbhân arè Minggu. Napa? Aneka Ria Safari. Penyanyi engko' ghi' enga', Itje Trisnawati. Sapa la MC-na lambâ' ko' kaloppaè? Ya rowa la. Lagi? MC-na ghi' Kurawan. Mangkana, wah, mangkèn para rabu, TV la ta' paju. TV-na la ngallè ka ka'dinto ampon. Bhender ghi? TV-na ampon ngallè ka ka'dinto. Samangkèn ka'dinto ampon tontonan-tontonan sudah serba gratis. Embiyan sè ècongngo' mangkèn nèka, ghellâ' non. Sè ècongngo' mangkèn panèka. Ka'dinto adalah apa yang dicongngo' bân orèng-orèng luar, ècongngo' sampèyan samangkèn. Dhâddhi odi'na rèng dhisa mangkèn la ngantang dhâddhi rèng kottha. Betul? Malah dhâng-kadhâng rèng dhisa nèka potonganna, odi'na, kottha'an bân rèng kottha. Hah? Istilana gawatan bân rèng kottha sanèka marè, Pak. Bhender, bhender ghi? Oke. Mon sè kottha sakalè la lesso. Ca'èpon nèng Jepang ka'dinto mon la lesso jhân nompa' mobil, bânnya' sè nompa' sepeda engkol, mon. È ka'dinto ghi' parpan-rasaran. Dhâddhi mobil ka'dinto menjadi sebuah gaya hidup. Itu mangkèn. Dhâddhi orèng-orèng dhisa mangkèn sudah ala kottha. Kaulâ sè karèpot napa? Mon turis, paturis ongghu. Mon jhât bânnè turis, jhâ' ris-maturis. Jelas? Mon bânnè turis, jhâ' ris-maturis. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan ka'dinto para rabu mon rèng dhisa. Iyâ bâdhisa. Mon kèng jhât mau mengikuti perkembangan zaman, jhâ' sampè' sampèyan ka'dinto para rabu dâlâ alompa' sara'an bân rèng kottha. Ka'dinto. Tegghu'in ka'dinto. Co' mangkèn ka'dinto, ya Allah, mon entar ka resepsi, kalambhi bân ettassa, kala rèng dhisa. Eh, rèng kottha, kala ka rèng dhisa. Nèka nènè' nyap-ngarennyap parola. Èngghi, bhender èngghi? Kala rèng kottha. Rèng kotthana sederhana, dâ' remmana sakalè. Sederhana. Dhinèng rèng dhisana, wuh, bânnè, pon. Èngghi, Pak, ghi? Èngghi. Ghânèka, pon. Mangkana ghulâ minta tolong ka sampèyan, minta tolong. Ana'na ghânèka molaè mangkèn tamennin rassa tauhid. Malè ta' jhât-takerjhât kadhâ' ghânèka. Sè koca' kagetan ghuru nga' ghânèka, para. Èngghi. Turisan bân turis, padahal bânnè turis. Ècaca'è bhâsa Inggris, ta' tao jâ. Ghun otabâna I love you, rowa. I miss you, I need you. Nah, pokokna bâdâ yu-yuna. Mon laènna, ta' tao. Nèka, nèka. Maka kaulâ bân panjhennengngan para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi. Molaè arè mangkèn sè mabâdâ molod è tempat ka'dinto, ayo jhâu-jhâu bân nèka. È budiyân masjid. Sè jâèpon ghellâ', bhâdhân kaulâ mèreng kabhâr, masjid panèka mon tatangghâ, saporana. Mon tatangghâ ta' kèra mèlo ghânjhârân kecuali kèng abhâjângnga. Anapa? Karna sadhâjâna ka'dinto bâdâ sè nangghung. Tanana ngobângè, ta' ghi bhender ghi? Pakatassa jhughân, pas sè abângon jhughân, anu. Dhâddhi, empèyan ta' kèra mèlo ghânjhârân kecuali asolat. Kaulâ mator ka Ki Mahfud. Satu-satunya masjid sè ta' patè bâdâ kotak amalla è kanto. Kaulâ entar akemmè, kan ta' abhâjângnga kaulâ. Akemmè, nyarè kotak amal ta' nemmo. Aduh, marè ca'na kaulâ. Di-budina abhâjâng sonnat kaulâ, Pak. Tako' kaulâ, anu, polana aèng nèka èghuna'aghi kaangghuy kamakmuran masjid bân orèng sè asolat è masjid. Solat sonnat kaulâ, Pak. Malè ta' anu rowa, malè ta' cè' salana rowa. Ijâ nyarè kotak amal ta' nemmo. Jâ' sakèng bâdâ kotak amal kan bâdâ ganti rugi untuk masuk ke masjid. Mon nèka la ta' bhuto ka pèssè. Teppa' ka masjid cè' bâk angko. Teppa' ka masjid anu, wuh, masjid ghâbât nèka padâ ro. Kellas anu, mon kita nèka sè aghâbâyâ masjid 3 taon sè marè nè. Bhender ghi? 3 taon sè marè, yâ. Ajâriyâ mon marè. Kadhâng ghi' atokar takmir. Èfitna nèka, èfitna nèka. Ngakan pèssèna masjid bân dhâng sabhârâng. Bhender ènggi? Ènggi. Dhâddhi dhâri ka'dinto nèka toghuwi. Yâ polè mon marè abhâjâng jhughân toghuwi kan. Marè bhâjâng, bhâjângnga lako, lako. Nèka nyaman profesional sampèyan. Bhâjângnga solat, solat. Bhâjângnga lako, alako. Kanjeng Nabi alako, alako. Lho, jhâ' Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto para rabu adalah manusia sè pekerja keras sampè' paraddhu ka Sayyidatina Khadijah binti Khuwailid. Sampè' mas kabinna apolowan onta dhâri soghina. Wah, bânnè, mon. Mon ghulâ bân sampèyan apolowan onta. Aduh. Lah, ta' bisa. Moros. Mon pas apolowan onta, woh, pas ngoca', "Mènta mas kabin 10 onta." Molè, yâ. Pas ngoca' sampèyan, "Saporana nyarèya sè rèng binè' laèn bhâi palèng èkowa." Ènggi, bhender, ènggi, bhender, ènggi. Rasulullah ta' nyorot, yâ. Ta' nyorot Rasulullah. Tapè Rasulullah ka'dinto maju, tadi. Bân Rasulullah ka'dinto ternyata para rabu ka'dinto è dâlem urusan panèka maju. Bahkan Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto adhâbu, "Ma ba'atsallahu nabiyyan illa ra'al ghanam." Allah ta' pernah ngutus nabi kecuali ngowan embi'. Ngowan embi'. Yâ, korang bin dhibi', Pak. Dhâggi' empèyan, Pak, nèrona Kanjeng Nabi, Pak. Mon embin orèng jhâ' tonto. Bhender, ènggi? Mon embin orèng jhâ' tonto. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, dhâri ka'dinto ngèrèng dhân kaulâ sareng panjhennengngan tanamkan tauhid, dhân kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto kenalkan Allah dan kenalkan Rasulullah lèbât nèka. Kaulâ carèta. Lambâ' Abu Hurairah. Abu Hurairah. Ka'dinto pernah pengumuman nèng è pasar. Adhâbu sanèka. Orèng-orèng pasar èyatorè mèyos ka masjid. Apa? Bâdâ du'uman warisan dhâri Kanjeng Nabi. Du'uman warisan dhâri Kanjeng Nabi. La ghâl-ghâl mangkat entar ka masjid. La pasar la èdina. Tèmbhâng nyarè palangghân belum tanto ollè pèssè. Bhender? Akhèrra napa para rabu? Mangkat ka masjid. È masjid adâ' apa? Ghun rèng ngajhi, rèng abhâjâng, padâ napa? Molè ka'dinto para rabu, entar ka kamma? Entar ka pasar polè. Sambi napa? Sambi nyarè Abu Hurairah. Dimma Abu Hurairah? È dimma Abu Hurairah? Entar ka Abu Hurairah. Bâ'na jhâ' wat-magawat. Adâ' warisan du'uman dhisetta. Bâh, empèyan mangghi'i napa? Rèng abhâjâng. Empèyan mangghi'i napa? Rèng ngajhi ghun. Allah ka'dinto ngotos Nabi Muhammad bânnè soro aberri' warisan dhunnya. "لم يورثوا دينارا ولا درهما، إنما ورثوا العلم." Para nabbhi nèka awarissaghi èlmo. Ghi bhender, ghuru, pon. Wah, ma' ta' ngabulâ ghellâ', pon. Kola karè notop, èko. Iyâ, empèyan tanya-tanya'an. Dhâddhi, pajhât lalamba' para rabu. Mènabi urusan nga' ghânèka, ngadâ' la, Ka'. Nèka mon terro bânnya'a solat berjamaah, coba, wah, berri' sèketan. Sadhâjâ sè mèyos solat berjamaah è Masjid Haji Mahfud, 50. Apa? Ma' polor ngarè', ah. Bhender, ghi? Ma' polor ngarè', ah. Enna' ma' yu. Asli jâ, Pak. Pas entar ka masjid. Anapa? Ollè pèssè 50. Bhender, ghi? Ollè pèssè 50. Tèmbhâng ngarè'. Ta' ollè pèssè. Nèka para rabu mon jhâ' sakèng bhender. Otabâ nga' nèka. Sè molè lèbât tèmor ollè 20. Sè molè lèbât bârâ'. Sè molè lèbât tèmor ollè 1 juta. Sè molè lèbât bârâ' ollè 200. Arè roman makè bâdâ dhisa, lèng-lèng, Des. Bhender, bhender. Iyâ la, iyâ la. Apa polè pas bâdâ pangajiân? Ta' langkong dâ' sadhâjâna penonton, sè bâdâ penonton la. Ta' langkong dâ' sadhâjâna pamiyarsa. Ajunan jhâ' andi' ghubâr. Ponapa? Bâdâ undian è bâbâ. Ghânèka bâdâ nomer undina. Hadiah pertama, bhâkal ollè kulkas dua pintu. Lebur, jârèya. Bhâkal ollè kulkas dua pintu. Bânnya' rèng mangkat, nè. Ghulâ marè pon entar ka pangajiân bâdâ ghânèkana. Alhamdulillah, para rabu makè ghulâ noro' posang kèya. Nèngghu nè tako' teppa' ka ghulâ rèng. Yâ sala ollè berkat paghi' ollè kulkas kan pendhâna. Bâlombâl lagi. Yâ, jhâ' rèng makè cinta panèka jhât kodhu bâdâ timbal bâli'na. المحبة تكون بعوض، فإذا زال العوض زالت المحبة. Dhâddhi mahabbah ka'dinto, cinta ka'dinto, para rabu, cinta ka'dinto bâdâ ten-ghântèna. Mon tadâ' ten-ghântèna, ka'dinto tadâ' cinta. Sè koca' cinta bertepuk sebelah tangan, kan jârèya. Rèya ghun akopa', sèttongnga ta' akopa' sakalè, yâ ta' amonyè. Lerres? Èngghi. Torè, nèka tobuwi. Bilâ bâktona solat, SN. Solat duhur, asar, maghrib, isya, subuh. Terutama sè berrit subuh. Nèka mon pas ghânjhârân subuh kèngèng èpataowa, akaton rempa' maghi masjid. Bâkal èngghi. Sholat sunnat dua raka'at sebelum subuh. Hah, lebbi bhâghus katèmbhâng dhunnya bân essèna. Bârâmpa orèng sè bâdâ dâlem masjid? Sakotta' rempa' rèya. Èngghi, asholat berjamaah subuh padâ bân orèng sè ta' tèdung samalem ibadah. Ko. Bârâmpa orèng è dâlem? Pas ta' toron empèyan, sampè' sholat sunnat isyraq dua raka'at, awirid empèyan. Padâ bân ollè ghânjhârân hajji umroh samporna, samporna, samporna. Burdu' nè. Pas bânnya' bân arè. Wuh, ghâghâ' nè. Nèka bhâkal dhâddhiyâ tempat sè baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Ca'èpon Kè Ahmad Siddiq, mon orèng bân Kè Hamid Pasuruan, sareng Kè Hamid Pasuruan, mènabi orèng ka'dinto asholat berjamaah, sobbhu ka'dinto para rabu, jaminna ponapa? Rejekkèna lancar. Ih. Ghâghâ' ghi. Rejekkèna lancar. Ta' osa alako, Kè. Sapa sè ngoca'? Lah, nèka carètana orèng sè cepat mengambil kesimpulan nga' nèka. Dhâddhi rejekkèna lancar. Nèka mon bi' ghulâ ta' èterrangngaghi, pas ngoca', "Bi' Kè Muslim mon asholat berjamaah ta' osa alako." Jârèya aghâbây kesimpulan dhibi'. Nyaman subjektif ghânèka. Bânnè dhâri ghulâ, kèng empèyan sè aghâbây kesimpulan. Pas èsebbâr ka rèng laèn, ghulâ sè bisa. Jelas ghi? Èngghi, ghulâ sè bisa. Ghulâ sè mes-mes. Nèka. Para rabu sè bâdân ghulâ molja'aghi. Ayo, masjid nèka. Enten ta' kèrè ngallè nèka. Bâdâ nèka. Mala sampèyan mon ta' mènta'a, jhâ' bur-lebur mènta ka salaènna Allah. Palebur mènta ka Allah. Anapa sabâb? Mon mènta ka salaèn Allah, sala ta' èberri', paghi' dhâddhi bhânta. Empèyan mon curhat ka salaènna Allah, curhat coba ka salaèn Allah. Sala empèyan ta' nemmo jhâlân kalowar, empèyan ghi' kafitna empèyan. Kèng mon acurhat ka Allah, sala Allah ta' la'-bâlâ'ân, bân Allah pagghun aberri'na jhâlân kalowar. Amin. Jelas ngghi? Nah, jadi begitu. Mangkana setiap permasalahan abâli ka Allah, lèbât napa? Ya, masjid. "La tas'alanna bani Adama hajatan, wa salil ladzi abwabuhu la tuhjabu. Wallahu yaghdabu in tarakta su'alahu, wa bani Adama hina yus'alu yaghdabu." Sènga' empèyan jhâ' ta' mènta'an ka manossa malolo. Mènta ka Allah. Mènta ka Allah. Mènta ka Allah. Allah duka mon sampèyan ta' mènta sakalè. Mon manossa mènta, malolo èpèntaè malolo, cermet. Palambâ'i empèyan, kèng pèntaè bân arè, mon ta' buru, tampèlèngan. Pas ngoca', "Kabâlâ tadâ' orèngnga." Padahal jârèya orèngnga. Jelas, ghi? Gimana? Sip. Malar moghâ sampèyan dhâr salamet kabbhi. Malar moghâ sampèyan dhâr èparèngana dhâddhi orèng sè salamet, lanjhâng omor, bân èparèngè bârâs sampèyan. Amin. Pon, para rabu, terakhir, 3:30 la. Ghulâ konjhângan marèna ka Baliga. È Baliga ka'dinto dân ghulâ ba'da maghrib awal. Ngabbher rema. Can sè ri'-bâri'en rowa, ta' andi' sepeda motor Siva. Èngghi, ta' andi' sepeda Siva. Èngghi, bhender, ghi? Pon, ngèrèng saka'dinto. Bapak Ibu, panjhennengngan ka'dinto samangkèn è bâktona Maulid Nabi, èngghi? Panjhennengngan sènga' jhâ' kaloppaèn. Ayo, ajhâr molaè mangkèn, èngghi? Ajhâr dâ' remma. Panjhennengngan mènabi lastarè maos sholawat ka Ghustè Kanjeng Nabi, toro'aghi niyat bân pangaterro, matorraghi dâ' ka Allah. Saya ulang. Mon lastarè maos sholawat, toro'aghi niyat, pangaterro, hajhât, cita-cita dâ' ka Ghustè Allah. Karna kalabân cara kadhi ka'dinto, ajunan bhâkal tekka hajhât. Ajunan bhâkal tekka hajhât. Jelas? Ampon. Anapa sabâb? Labâng ka'dinto para rabu mènabi lèbât Ghustè Kanjeng Nabi, ka'dinto bhâkal èbukka'. Labâng Allah. Tapè mènabi ta' lèbât dâri Ghustè Kanjeng Nabi, labâng ka'dinto èkancèng, masdudah. Sampè' bilâ'â bhâi èkancèng bân Allah. Bilâ sè èbukka'a? Mon kaulâ ajunan acabis ka Allah lèbât Nabi Muhammad, Nabi Muhammad bâ' adâ'. Sajjhâ'èpon Ghustè Allah nèng è dâlem hadis qudsi, "Wa izzati wa jalali," demi tang kamoljâ'ân bân tang kahormadhân. "Lau atauni min kulli thariqin," jhâ' sakènga orèng jârèya acabisa ka sèngko' lèbât lorong dimma bhâi. "Wastaftahu li min kulli babin," tok-tok-tokan labâng lèbât labângnga dimma bhâi, "lama fatahtu lahum." Bi' engko' ta' kèra èbukka'è labâng, "hatta yadkhulu khalfaka," sampè' orèng jârèya maso' entar acabis ka sèngko', "khalfaka," bâdâ è budina bâ'ân. Mon bâ'ân bâdâ è adâ', nèng è adâ' dhâddhi katowa, bi' engko' èbukka'ana labâng. Mon bâ'ân ta' bâdâ è adâ', ta' èbukka'ana labâng, Bapa'. Mon ghun bâ'ân èsambi, tapè jârèya Nabi Muhammad, bâ'ân jârèya sabâ' è budina, ta' èbukka'ana labâng. Kèng mon bâ'ân bâ' adâ', bi' engko' èbukka'ana labâng. Mangkana mon adu'a sampèyan, awwalin kalabân shalawat, totop kalabân, awwalin kalabân shalawat, totop kalabân shalawat. Du'a sè èawwalin kalabân shalawat, ètotop kalabân shalawat, ka'dinto du'ana ta' kèra ètola' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi bâdâ orèng pas ngoca', "Kaulâ ma' terro andi'â du'a mandhi, Kè." Ghi ghânèka, Bu. Dhâddhi bânnè du'ana nè, carana. Kan rèng-orèng nèka sè kala ka kèyaè panèka kèng kala ka cara. Bhender? Mon du'ana padâ. Kèng kèyaè nèka andi' rahasia, rahasia sè ta' èkabâlâ ghuru, nah. Jhâ' sakèng apa, anu, ro, apa, ro, rojhâk, ro, paleppàn, ro, ta' èkabâlâ, jhâ'. Jhâ' bâdâ apana è dâlem. Jhâ' ma' nyaman dhi, ta' èkabâlâ. Apa? Ghânèka andalan ghânèka. Kadhâng, anu, tèng-èntèng rowa. Èkabâlâ bi' ghulâ ghi. Contona ghi. Ghulâ pernah mangghi'in kanca ghulâ. Mon adu'a è bâktona sholat Jumat, ghuru. Khotbah Jumat, èngghi. Khotbah Jumat, ghuru, mon khotbah pertama toju', pas ongghâ ka khotbah kedua, ghuru kan anu. Biyasana kan sampèyan mon bâkto toju' sanèka, kan adu'a, ghuru. Ghuru bâkto mustajab, kan, ghuru. Kanca ghulâ dhi malolo nèng sanèka. Kapèngnga ghuru bâ sanèka. Bi' ghulâ. Hah? Apa rèya? Ya, bu sakè', kan. Nèng sanèka. Bhântar pangajiân nèng sanèka kèya. Apa rèya, Tan? Ghu-ghangghu bi' ghulâ. Iyâ. Bân bâdâ apana kapèng. Apa, jhâ'? Adâ' rèya. Enjâ' ra-mara. Bâdâ apana? Ta' pangoca'. Tolèsan rèya beberapa tang hajat èsabâ' è tang kapèng, bi', Pak. Dhâddhi ko' mator ka Allah, "Sadhâjâna sè bâdâ è kapèng, ya Allah." Ma' nyaman dâ' iyâ. Bântè' ghâllu, ya. Dan gini kan, ngoca' sini. Ngghi, maso' akal. Ko' pas ngoca' sini. Allah rèya engko' nalèkana nolès, la tao apa sè èkaterro engko'. Dhâddhi Allah rèya sudah tahu apa yang ditulis oleh saya, sudah tahu. Kèng engko' nyarè bâkto mustajab. Dhibi' engko' wah, engko' maca sholawat, "Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Engko' wah mator. Sè bâdâ è kapèng, ya Allah. Patekka'aghi hajat. Wah maca sholawat, polè. "Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina Maulana Muhammad." Dâ' remma ghâbây. Alhamdulillah. Apa sè bâdâ è essa' ro kabbhi tekka hajat. Ai, iyâ polè, Tan. Bân engko' nèng è ku-buku ro kadhâng mon anu ro ètolès bân engko' dâ' iyâ. Arapa malèya? Ma'lè engko' anyengnyeng mènta ka Allah. Polana Allah rè lebur ka orèng sè mon mènta anyengnyeng. "Innallaha yuhibbul mulihina fid du'a." Allah senneng ka orèng sè cerèmè mon adu'a, anyengnyeng mon adu'a. Anyengnyeng. Maksa. Lebur. Berarti mon maksa, serius berarti. Satèya ko'. Enjâ' lagghu', satèya ko'. Jhâ' sakèng ka orèng rowa. Satèya ko'. Enjâ', la, satèya ko'. Anyeng-nyeng, kan? Èngghi, betul, ghi? Padâ bân na'-kana' kènè' mènta es krim ka empèyan. Padahal pilek. Mènta es krim, Bu'. Marèna ra, Cong. Iyâ, engko' ghi' anu, yâ. Engko' ghi' ngèssè'è anu, yâ. Ghi' noro' pangajiân. Es krim, ko'. Iyâ, marèn. Es krim, ko', Bu'. Iyâ, na', marèn. Es krim, ko'. Èberri' akhèrra. Bânnè kèng busen. Kèng lebbi berri'. Ollèna maksa. Apa bâdâ orèng mangoca', "Bâh, kan ka'dinto Allah la onèng, Kè Musleh." Onèng dâ' remma? Onèng ka orèng sajjhân apa sè èkaterro kan pon onèng. Dhu ma' ghi' Allah ka'dinto para rabu, kè warga iko sapèntaè. Padâ bân ana'na empèyan terro mènta paraban. Empèyan la ngèdhing dâri ghâ-tatangghân jhâ' ana'na empèyan terro ghânèka. Ta' kèra pènta bân empèyan mon tadâ' katerros terrangan dâri ana'. Buru ana' ngoca' terros terrang, buru bi' empèyan èpènta. Anapa ponan? Karena empèyan ingin tahu dia serius apa enggak. Yâ, mon ta' serius berarti kan ta' endâ', ta' ngoca'. Sala ngoca', "Kaulâ ongghuna anu, Pak, tor-tor mator ka empèyan." "Apa?" "Oh, ma' ta' tao, padahal la tao, tao la sabulâ." "Apa?" "Kaulâ ta' rèng cè' terrona, Pak, anu, alamar orèng binè' nèka, orèng nèka, orèng nèka." "Oh, iyâ. Dâ' remma, Pak?" "Iyâ, jhâ' ko' la ngèdhing molaè rèya." Kaè ghun terro ngèdhing bhânten bâ'na langsung rèya. Serius apa enjâ' bâ'na? Kèng ma' ternyata bâ'na serius, yâ mayu la istikharah. Mon bhâghus, bi' engko' èpènta. Pènta. Sapanèka jhughân, Allah cè' taona, ghân akarta ka empèyan la onèng Allah. Kèng empèyan malè ètemmo, serius napa enten, terro ongghu napa enten. Ghânèka bhâi ènyeng-nyeng dhâng-kadhâng ghi' ta' dhuli berri'. Anapa? Karena Allah tidak serta-merta memberikan apa yang kita minta, tapi Allah pasti memberikan apa yang kita butuhkan. Jelas, ghi? Oke. Oh, mon lènga' ghânèka, mèyan. Ghâghâ. Insyaallah saè, mèyan. Mangkana dhâggi' jhâ' la ta' mènta'an ka orèng malolo, Bu'. Mènta ka Allah. Mènta ka Allah. Lèbât ka'emma? Lèbât ka'dinto. Lèbât masjid. Mon sampèyan, Bu', Ibu, tako' rajâ fitna, è compo'. Compo' ghuru kamar jhâ' dhâddhi katèdungan malolo. Ghâbây mihrab polè, ghâbây pabhâjângan. Du'a, pabâdâ kassa'. Qur'an, pabâdâ. Kèng jhâ' sabâ' malolo lè ta' embung. Baca. Polana Qur'an ka'dissa' pakon maos, bânnè pakon sabâ'. Paham, ènggi? Pon, saka'dinto. Dân kaulâ polana ka anu, apa napa? Lè bârâmpa, lè bârâmpa? Hah? Kèng 55. Èpagenna' sajjhâm, bro. Oh, berrâ' rèya kan. Dâ' remma sè nèddhâ'â, dâ' remma sè nèddhâ'â starter marèn agas rèya ka bârâ' rèya. Pas è Bilighâ mangkèn antri parappa'na, anu, sistem buka tutup mangkèn. Bâdâ pengecoran iki, pengecoran. Nèka sè rèpot. Tako' macet. Para rabu, iyâ ta' arapa kèya, la kadhung èonjhâng. Arèya bâk berrâ' rè kana'. Iyâ nèser ka sè meddhek terop. Kèwan. Bulâ nambâ'âna 15 mennit aghi'. 45 mennit bân 15 kan sajjhâm, Pak. Iyâ lanjhâ', Pak, ta' cocok modâ. Ta' cocok modâ. Tèngghi. Para rabu, Dân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ samangkèn ka'dinto berada di satu zaman di mana yang sudah sayakti, sayakti, sayakti diinformasikan oleh Nabi, mangkèn bânnè sayakti, ata. Dâteng la. Bânnè akan datang, bânnè akan datang, bânnè akan datang. Datang. "Saya'ti zamanun ala ummati, saya'ti zamanun ala ummati, saya'ti zamanun ala ummati." Dâteng pon. Bânnè ya'ti, bânnè saya'ti, ata pon. Cè' atan. Dâ' remma nèka. Lebih baik terlambat daripada tidak sama sekali. Mon sè sèpa' nèka napa, para? Tindakan pencegahan itu lebih baik daripada mengobati. Karena kalau mencegah, itu sifatnya murah. Paham? Kalau mencegah, sifatnya murah. Tapè mon mengobati, sifatnya mahal. Tapè mangkèn mon la kadhung dâteng, è bâdâ remma. Jhâ' la kadhung dâteng. Ya wes lah. Kadhi ponapa carana? Lebih baik lambat daripada tidak sama sekali. Kaulâ bân empèyan mangkèn ajâgâ ana' la ta' bisa, betul? Carana dâ' remma? Du'aaghin, jâgâ kalabân du'a, jâgâ kalabân Fatihah. Tapaèn, jhâ' la tapet malolo. Empèyan ana'na kuliah ka Sorbhâjâ. Masa empèyan pas noro' ka Sorbhâjâ maso'a ka ruang kuliah? Makè dosenna buru. Mahasiswina towa ghâllu. Dâ' remma carana? Fatihah. Dâ' remma carana? Sambung hubungan emosional dengan mereka. Kalabân cara napa? Shalawat. Kalabân cara napa? Kalabân cara Fatihah. Karena terus terang, dân kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto, para bapak, para ibu, abdhina molja'aghin, dân kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto selaku orèng seppo, du'ana ka'dinto mandhi mon ka ana', padâ bân du'ana para nabi ka ommaddhâ. Dhâddhi, du'aul walid li waladihi ka du'ain nabi li ummatihi. Du'ana rèng seppo ka ana' padâ mandhina bân du'ana nabi dâ' ka ommaddhâ. Ayo. Dhâddhi, berarti mon du'ana empèyan bân du'ana rèng wali ka ana', mandhiyân du'ana empèyan. Polana nabi jelas tènggiyân bân wali, bhender? Ayo, mandhi, ya. Mandhi luar biasa. Maka dâri ka'dinto panjhennengngan jhâ' abâ' ka'dinto, jhâ' sampè' sen-busen kaangghuy adu'aaghin. Adu'a rejhekkè, èngghi jhâ' èkabhuto, la biyasa. Visi, misi, pisi, ghânèka. Dhâddhi, mon ghun andi' visi bân misi mangkèn, tapè mon ta' andi' pisi, ta' patè èjhâp-èjhâbhin. Bhender, ghi? Bâdâ visi, bâdâ misi, bâdâ pisi. Visi, misi, pisi. Bhender? Biyasa jârèya la. Dhâddhi, mon orèng ghun andi' visi bân misi, tapè ta' andi' pisi, korang arghâ. Bhender? La-bhâlâ mon ta' andi', ta' patè yako. La-bhâlâ mon andi' pastè sip. Cocok? Cocok. Orèng soghi mon abhânta makè sala, bhender. Orèng mèskèn makè bhender. Makè ta' èkoca' sala, palèng pas èkowa. Jhâ' nya'-bânnya' bhânta, Nom, ya roko'. Abhânta ro padâ bân ta' abhânta. Ta' iyâ èjhâbbhi sakalè. Ghânèka sampèyan mèyonè, sampèyan. Dhâddhi, visi, misi, pisi. Bâdâ rèng mènta, pas sè mènta rèng ta' andi', ghi' istikharah. Bâdâ rèng mènta, kèng sè mènta pas soghi, pas ngoca', "Bilâ sè amaèna jhâjhâna?" Bhender? "Bilâ sè amaèna?" Pas ngoca', bâ ta' istikharah. Bilâ ampon mantep, berarti pèlèna Allah. Ampon, marè, pon. Sip. Ghânèka mangkèn yang terjadi. Mangkana dân kaulâ bân panjhennengngan, para bapa', para ibu, mangkèn nèka na' poto dân kaulâ bân panjhennengngan, du'aaghin paampos. Dhâddhi, sampèyan mon mènta rejhekkè, nomer sakèyan ghâllu. Ana' ghâllu pakadâ'. Karna tadâ' kabhunga'an sè palèng tèngghi kecuali sè madâl dâri ana'. Bhender? Ana' hafal Qur'an, bhunga ta' bhunga? Sampèyan makè andi' pèssè 4 miliar, ta' apa-apa. Kèng mon ana' para rabu hafal Al-Qur'an, tahqiq, èsal-salsal dâri adâ' ka budi, tahqiq, buh, ta' nèng porop bân miliaran. Bhender? On. La, la, dâ' iyâ bhâi la. Kèng kasossa'an mon urusan ana', ghulâ bân sampèyan makè buruwâ ka Malaysia, makè buruwâ ka Amerika, mon urusan ana', pagghun abâ' sossa, polana ana' ghântongnga atè, urusan jhât matakerjhât. Jelas? Sampè' bâdâ rèng towa binè' pas ngoca', "Jhâ' sakèng nyontal polè ro bisa. Cora' pamaso' polè ghellem tabu'." Artèna, è-update polè rè. Upgrade polè. Crat, maso' polè, ancèr polè, eppa'en ngèrèm polè, tombu polè, pas kemudian ngandung polè, kemudian lahir. Jelas, ghi? Nah, nèka. Ya Allah. Lebih demikianlah begitu ya, demikian. Mangkana nèka mon rèng towa. Dhinèng mon rèng towa para rabu. Saoran lè'èr, mon na' poto sakè', pas du'a, "Dhigghâl abdhina saos, ya Allah, sè sakè'." Ngghi. Dhigghâl abdhina saos sè sakè'. Dhigghâl abdhina saos sè ghering. Dhigghâl makè sara abdhina. Kor ana' abdhina pabârâs. Terutama nè'-binè' nèka. Bânnè. Dhu jhâ' kalès maè seddhot. Pilek rowa, dâ, èlong rowa èseddhot. Arè embu' apa jârèya? Bâdâ embu' sè nga' nèka èseddhot, yâ? Coba apaan? Yâ, arè pilek ana'na, Dè', seddhot, Dè'. Mon binè' can sè lakè', can soro nyeddhot. Pangoca', "Aroko' ako'." Panyeddhot-nyeddhot bârâmma èkowa. Ma'ala pola. Èngghi, ta' bisa, tan. Mangkana kasih sayang ibu itu memang lebih dahsyat daripada ayah kepada anak. Mon ibu ini luar biasa. Ini ke pengajian. Èkatèdungè dinana. Rowa, yâ, no, kantona. Yâ, emban, sambi ngemban, sambi jheng-manjheng. Karena ghuru ngemban, ghuru, è pojok. Mon mèyan jhâ' tennang. Jhâ' sambi aroko', mèyan. Bhender, ènggi? Sambi aroko', mèyan. Yâ, padâ bân ghulâ nèka. Ta' matè. Coba mon nangis pertama, ana' mon nangis pertama. Sè jâgâ, pastè, pastè, embu'en. Mon bapa' nang-tennang. Mo-temmo dhâggi'. Pangoca' sanèka, bân mon la ta' mampu bâgi engko'. Siya. Mon bân mon la ta' mampu bâgi engko'. Siya. Ma' bhâsa nèka jhâ' bhunten ghulâ. Mon la ta' mampu la bâgi engko'. Padahal jhâ' sakèng èbâgi rowa, ta' èbhântèngngaghi ontongan. Bhender, ghi? "Wat-tiflu baina yaday rajulin la ya'ishu abada." Na'-kana' ghânèka, ghi? Na'-kana' ghânèka. Ka'dinto para rabu mènabi èpassra'aghi ka rèng towa lakè', kobâtèr ta' kèra abit odi'. Mon na'-kana' kènè' èbâghi ka embu'en, è bhâsa nèka. Nèka makè nangès, ta' kèra èbhântèngngaghi. Mon tegghu' bâ'-abâ'na, musibah nè. Mon sampè' dâlla samalem ta' tèdung, bayangka, embu'en jâ'. Para' jiyâ la. Para' mon la dâ'. Pèpè' ongghu jâ' la-mola. Kan mangkana ghuru PAUD kan binè'an sè ngajhâr. Bânnè lakè'an. Mon lakè'an, ngallè makè lèng-pèlèng. Mon binè'an enten palèng ghun ngoca', "Jangan rame-rame." Ngghi, ngghi bhender, ngghi, ngghi. "Jangan rame-rame. Ayo, Nak, ayo, Nak, sini, Nak, jangan, Nak, jangan nangis." Nèka mon na'-kana'. Tapè mon anu, mon napa? Mon pa'-bapa', terros, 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 terros. Pacentar bi' engko' marèn. Ngghi kan? Ngghi, nèka pon bâdâna pon. Oh, berrâ' nèka berrâ'. Mangkana kerja sama, Bu, jhâ' passra'aghi ka rèya malolo. Dhuli candhek bilâ lemmowa la ma'ar, candhek. Dhâddhi ngabâssaghi empèyan, lakèna empèyan la ma'ar negghu' ana'na empèyan. Dhuli candhek. Arèya ta' aman, la ta' aman, la ta' aman. Dhâddhi ta' aman. Apa sè nèka? Pon, dâpa', pon? Èngghi, dâpa' pon. Torè, kita du'a kadâ' ajunanèpon Allah, malar moghâ dhâri parèng salamet. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف الصورة الجسمانية ومعدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاصطفائية، صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العلية من اندرجت النبيون تحت لوائه فهم منه وإليه، وصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه عدد ما خلقت ورزقت وأمت وأحييت إلى يوم تبعث من أفنيت، وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وآله وصحبه السالكين على منهجه القويم اجعلنا من خيار أمته واسترنا بذيل حرمته واحشرنا غدا في زمرته واستعمل ألسنتنا في مدحه ونصرته. اللهم أدخلنا معه الجنة فإنه أول من يدخلها، وأنزلنا معه في قصورها فإنه أول من ينزلها، وارحمنا يوم يشفع للخلائق فترحمها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.